15 post long si kar bigai nuwe tribal tu nang pivot protante kupisiale ke dolar aju pisi tu khai samja puji pole dolar hala bang solam ke non song organization tu anu dala bang solam ke paklang cop kali kace song bang paklang ne itu kace song ta itu democratic time itu song nang ti pulutan de itu mapan asik sidula masih nang pawir cokpo akar biang lo masih nang pawir cokpo itu ngabang solam ke dojoy nang nela pen cecak ding nang nela ate khailam do nona teng pulutan itu ke perang nu dia panggil lagi hello bing lagi ke bang dia ni dalam sombong lan non kedam tang lo kedam tang le to magisung doping lo medical college lo nang bita ini tu akar bi pia tumhan anis angjir tumhan ani tumhan sakuri dah kaprang di civil hospital ke klaim tang ningkan frog si klaim tumhan sakuri tham lap bang ha angkan sidak nang dipup ke kopia polo ken kelake non la sona khabro non karbiatum ta teacher ke klaim jaja kom dotang lo karbiatum ta professor ke klaim jaja kom itu pamelo SCS IS tangaman tang ada pinjong LP teacher primary teacher ke klaim jaja kom ai pokelake himonto bisa sorta la bangela ke mata chok chilake bet tuliran ronghan nang ila bang solam lambo chipi sirak nai la pen la bang so bangke opos sirak sila bangke pa join long le dat sia kam si klaim ne lagi athe lake sidul bhara ke tu tel si lake karkam lagi athe stop nai tuliran ronghan jom si nang ta khai phan karja plotan te la bang so appointment joining bangke alani pa stop unaku athe lake sidul area himonto biswa sarma nang ke jog dina jak ko mabeda jom sialam ita constitution ke kroy six itu lapang ke kroy Indian constitution ke kroy plotante labang so joining ama ke paiskop nei ate six itu lapang make inherent subject nang tu pamne lagi labang so a department ke lake six itu area aphan upanong law si banang ke rupa me hor as a department lagi kala so department long si non man ke papuk dek si hak angtan dan kela kecil Tuhan PPG pukul son itu meninggal satu mati ho labang solama ke ratu kacini nanji ngasih diri ke pacini pembangkil henlo ini pena babong tuliram ronghan lapen MLA bang po lapen halo MT itu kami labang solam kecewa serak nih rar lam kecewa serak nih yudatum akeman lo kacari kupifan lo non BJP lo gitu alida funda somata tek yo na tundo lo ke pilo de dan polo karbi tuman polo ke ni nang tum dan polo nang men sidi du ne ke hala bang solam nang rak to man se kan lo ham nang ke ja ko na bang ke chop che polo la bang ke ini to ma CM ini to ma IM itu ma MLA MP tum people si assembly lo parliament lo bang solam ningin no nai eder Niltum kedamtan 2021 anikam Assam Direct Recruitment Act ku halabang so nang kepas tan itu oppose to leto ma presiden ke hai sar jai ka tha pra memorandum ta bangpli bangkho MLA fan itu lo pilo ke chengsi Dr. Mon Mumen ke hai lo Bida Singh le ke hai lo Rup Singh teron ke hai lo Pro Singh teron te ronghan ke hai lo la pen hala non dita galusa fan itu labang so dai Assam Direct Recruitment Act mangke tinang nek akan kroilang nek unitung jongdom thiblo sita non ke dobong MLA atum ame jangdom thiblo mat pini lasana ngeng anang jero lagi kecok ke plotan te Dorsing Ronghan Numon Mumin Rup Singh Teron Bida Singh Ingleng lapen non didak karusa tum abdai lagi lasila mangso alam mangke abdai chere ino tuliram Ronghan nang ke Japon MLA bangko tumhan lapen MP atum la solam thake no la 28 bangke nilipini la bangso mai bangke pudat po nilitum ke case kami sedan po atheda ke education LP al level bangke la inherent subject ke 6 tu long nang dun tang for the constitution dan long ke kim tang po hormula bangke
la ke ni tum chok che la ke ni tum gara compose veg la ke